على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، أحاط بكل شيء علما وأحصى كل شيء عددا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إن الله تعالى, Веза-Воккха волча Дала, أمر بتلاوة كتابه الكريم, сий долаш дола ший Къуръан деша аьнна, вайга амар даьд Дала. فقال لرسوله, ший элчанга йоах Дала Къуръан тӀа: ورتل القرآن ترتيلا. Къуръан дешарца амар деш да из аят. ЦӀена ший тажвидаца, махридж цӀенъеш, Къуръан дешар Ӏомадеш, иштта Къуръан цӀена деша аьнна. وقال صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, вай пайхамаро йоах: اقرءوا القرآن, Къуръан дешалаш, فإنه, из Къуръан, يأتي يوم القيامة, къематдийнахьа доагӀаргда шоана, شفيعا لأصحابه, из дийшача наха шафаӀат деш доагӀаргда шоана из. Даьлагара уж нах бехаш доагӀаргда шоана из. ومن قرأ حرفا من كتاب الله, Даьла китабах, Къуръанах цхьа хьарф дийша саг, فله به حسنة, Дала цунна духьал дика язду цунна. والحسنة بعشر أمثالها, цхьа дика 10 дика когаметта долаш. Хьал иззал хоза болх ба Къуръан дешарца Дала вайна кешбар. ومن السور التي حثنا النبي صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро вай сутара даьча, вайга дешара къахьегам вайгахьа хилийтар пайхамаро сутара даьча суратех да-кх, على تلاوتها سورة البقرة, Бакъарат яха сурат да. Пайхамара вай дешара, вай сутара деш хинна дола сурат Бакъарат да, эггара хьалха доагӀар да из. ألف لام ميم ذلك الكتاب. Ӏочакхдаллалца Бакъарат сурат да из. فقال صلى الله عليه وسلم, элчано йоах: اقرءوا سورة البقرة, Бакъарат яха сурат дешалаш, аьннад вайга. فإن أخذها بركة, из дешар беркат да шоана. وتركها, из дитар, ца дешаш из дитар, حسرة, дехкевалар да шоана. ولا تستطيعها البطلة, والبطلة яхаш ловш дар фуд? هم السحرة, бозбуунчал деш бола нах бий, молхаш еш, бозбуунчал деш, цу наьха низ кхоачаргбац цу сурата духьал, аьннад. Из дешаш хуле вай, Бакъарат яха сурат дешаш хуле, цо из массадола хӀама дохадергда, беркат да цунца, аьнна, пайхамаро вай сутара даьча суратех сурат да из. وعندما يقرأ المسلم, бусалба саго, سورة البقرة, из Бакъарат яха сурат бусалба саго дешаш хилча, ويتدبر آياتها العظيمة, цун доккхача аятан цо уйла еш хилча, ومعانيها, цун маӀан уйла еш хилча, تستوقفه, из саг соц, уйла еш ӀовоагӀаш вола саг, أعظم آيات في كتاب الله, Даьла китаб чухь эггара дезагӀа дола аята Ӏокхоач из. Цу Бакъарат чухь чудоагӀа дезагӀа дола аят, йоах. وهي, из آية الكرسي, Аятул-Курси я из. Вайна массанена дукхагӀа болча наха ховш я из. Цу Бакъарат яха сурат чухь чуйоагӀаш я из. فحين سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم أبي بن كعب رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, цу Убайга хаьтта хиннад пайхамара. يا أبا المنذر, аьлар цо, أتدري أي آية من كتاب الله معك أعظم؟ Иштта хьона ховш долча аятех дезагӀа дола аят малагӀа да хой хьона, аьнна. قال, цо аьлар: الله, АллахӀи, ورسوله, цу Даьла элчеи, أعلم, тӀех ховш ба, аьлар цо, пайхамаро шийга из хьахаьттача. قال: يا أبا المنذر، أتدري أي آية من كتاب الله معك أعظم؟ Хьоца, хьона ховш долча аятех дезагӀа дола аят малагӀа да хой хьона, аьнна, шозлагӀа хаьттар цунга пайхамара. قال, цо аьлар: الله لا إله إلا هو الحي القيوم, яха из аятал курсет Ӏайийшар цо. قال, тӀаккха йоах цо: فضرب في صدري, са накха тӀа пайхамаро иштта хӀама хьатӀадехар со, иштта лозавеш вола, иштта хӀама хьатӀаоттадеш санна. وقال, аьлар: والله ليهنك العلم أبا المنذر, аьнна. Ай, цун маӀан: هنيئا لك العلم, Дала Ӏилма атта долда хьона, цу Ӏилманца пайда эцаш вола хьо, аьнна, иштта пайхамаро ловца баьккхар сона, йоах. Пайхамара из лайна хинна аят, из аят да цо жоп хьаденнар. Из аятал курсет. Иштта цунах ловш дар Къуръан тӀехьа дезагӀа долча аятах аят да аятал курсет. Из ца ховчо Ӏомае еза, ховчо дукхагӀа еша еза, вай еша еш из, Дала совдоахалда вай. ХӀана хиннай из аятал курсет, из аят хӀанад из, Къуръан тӀехьа дезагӀа дола сурат хӀанад из, малагӀа маӀан доландаь да из? لأنها دلت على أعظم المعاني وأجلها. ДезагӀа долча маӀан тӀехьа тӀанийсву цо. ДезагӀа долаш долча маӀанах цун Даьла сифаташ тӀанийсвеш да из. وضمت بعضا من أسماء الله الحسنى وصفاته. Цу Даьла цӀерах, хозагӀа йолча цӀерах, цу Даьла сифатах, صفاته العلى, лакхагӀа долча сифатах куц шийна чу чудоаладеш дола хӀама да аятал курсет. فبدأت الآية الكريمة باسم الله. Из дӀадолалуча хана дӀа а долалу из АллахӀа цӀерца. الله аьле дӀадолалу из. وهو الاسم الذي, из цӀи я-кх из АллахӀ яхар, تسكن إليه النفوس, наьха синош, наьха дегаш шийна тӀатовжаш йола цӀи я-кх из, тем беш йола цӀи я-кх из. وتطمئن بذكره القلوب, из Даьла цӀи яьккхача наьха дегаш тем беш йола цӀи я АллахӀ яхар. Дала Къуръан тӀа йоах: ألا, дӀахаза, بذكر الله تطمئن القلوب. Даьла хьоахаверца наьха дегаш тем бу хьона, йоах. Даьла хьоахаверца наьха дегаш тем бу. Иштта Даьла цӀи я-кх из, АллахӀ ва-кх из: من لجأ إلى الله آواه ومن استغاث به نجاه ومن سأله أعطاه. Дийхачоа луш вар ва из. Шийгара орц дийхар кӀалхарвоаккхаш вар ва из. Шийга болх хьабенначоа тӀатовжа моттиг йолаш вар ва из. سبحانه, из Даьла цӀена ва-кх вай. ТӀаккха дӀахо цу аята чу чудоагӀаш дола дешаш да-кх: هو الحي القيوم. Вай Ӏодолалуча хана аьлар-кх вай: الله, АллахӀ, لا إله, кхы Даьла вац, إلا هو, из мара, الحي, дийна вар ва из, القيوم, даиман вар ва из. Хьал цу аятал курсета вайна маӀан ховш хилча, вай цунна дикагӀа уйла ергйолаш ях вай из. والدعاء, дуӀа дар, باسم الله الحي القيوم аьнна, из ши дош юкъе доаладаь дуӀа деча хана, масала, дуӀа де воалача хана, يا حي يا قيوم ях Ӏа, أقرب, гаргагӀа да хьона, из дош Ӏа юкъе доаладаь дале, للاستجابة, Дала хьона жоп далара, йоах. Из дош Ӏа юкъе доаладой, Дала хьа дуӀа жоп далара гаргагӀа да хьона. فقد دعا رجل ربه عز وجل, веза-воккха волча Даьлага цхьан къонахчо дуӀа дир. فقال, цо аьлар: اللهم, везан Даьла, إني, аз, أسألك, хьога дех аз, بأن لك الحمد, хоастам хьона ба-кх, لا إله, кхы Даьла вац-кх, إلا أنت, хьо мара, المنان, дика деш вар ва-кх хьо, بديع السماوات والأرض, сигаленаш, лаьттанаш кхеллар ва-кх хьо, ذا الجلال والإكرام, сийлен да вар ва-кх хьо, يا حي, дийна вар, يا قيوم, даиман волаш вар, аьнна, иштта дуӀа дир цо. إني أسألك, хьогара дех аз, аьнна. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамаро йоах тӀаккха: أتدرون بما دعا, цо сенца дуӀа дир хайрий шоана, аьлар цо. МалагӀча хӀаманца цо дуӀа дир хайрий шоана? قالوا, цар аьлар: الله ورسوله أعلم. АллахӀи цу Даьла элчеи тӀех ховш ва, аьнна. قال صلى الله عليه وسلم, элчано аьлар тӀаккха: والذي نفسي بيده, сай дегӀ ший бе долаш Даьлах дув буъ аз, لقد دعا الله باسمه العظيم, езача цу Даьла цӀерца цу Даьлага ма кхайкар уж, الذي, из цӀи я-кх из, إذا دعي به أجاب, Дала цу цӀерца кхайкача, шийгара дийхача, Дала жоп луш йола цӀи я-кх из, аьлар цо. وإذا سئل به أعطى, Дала дийхача луш йола цӀи я-кх из, аьлар цо. Хьал иштта деза лаьрхӀа пайхамаро белгалдаьккхад يا حي يا قيوم яхаш дола уж дешаш. ومعنى القيوم яхачун маӀан вай дикагӀа из кхетадергдолаш ях вай: هو الذي يدبر أمور خلقه, ший халкъа балха уйла еш вар ва из. ويرزقهم, царна рузкъ луш вар ва из. ويعافيهم, царна гешт деш вар. ва из. وبيده حياتهم, ший бе цар дийна хилар дар ва из. ومماتهم, уж бовр, цар валар ший бе дар ва из. ومعاشهم, цар боахамаш. يسيرهم في البر والبحر، يسيرهم في البر والبحر, лаьттанашкахь, хӀордашкахь уж лелабеш вар ва из. وهو سبحانه, из Даьла цӀена ва-кх вай, Дала Къуръан тӀа йоах: قائم على كل نفس بما كسبت, хӀара саго хьадеча хӀаманца этта ва из Даьла, этта ва яхар фуд, цо хьа фу делга ховш ва из. Цо леладеш дола хӀама ховш ва из, цунна луш дола рузкъа, цунца хотталуш мел дола хӀама ховш ва из, цу хӀаман тӀа этта даиман волаш ва из яха маӀан да цун. ТӀаккха дӀадолхаш цу Аятул-Курсе тӀагахь йоах вай: لا تأخذه سنة ولا نوم. Набаро лоацаш вац из Даьла, тхьарра кхетаро лоацаш вац. Адам набаро лоац, адама тхьарра кхет, амма бакъда Даьла набаро лацац, тхьарро лацац. Ай цун маӀан: إن الله جل جلاله, веза-воккха вола АллахӀ, منزه, цӀена ва из, عن النعاس والنوم, тхьарра кхетарах, наб ярах. فإن النوم, из наб яхар-м, غلبة على العقل والإحساس, хьа хьаькъала тӀа котдоалаш дола хӀама да из. Наб хьаькъал дӀадоаккхаш дола хӀама да, хьа кхетам дӀабоаккхаш дола хӀама да из наб. ТӀаккха из шийна тӀа котдоалаш долча хӀамангахь эшам ба, АллахӀ шийгахь эшам болаш вац, масса долча хӀаманга тӀехьа ва АллахӀ, хӀаманга хьашт долаш вац, цудухьа набаро лоацаш вац из, тхьарра кхетаро лоацаш вац. والله سبحانه, из Даьла цӀена ва-кх вай, قيوم لا ينام, ше даиман этта латташ ва из, наб беш вац. ولا يشبه الأنام, цхьаккха адаман таро еш вац. Цхьаккха халкъан таро еш вац. ТӀаккха дӀахо йоах цу Аятул-Курсе тӀагахь: ليس كمثله, цу Далла тара, شيء, хӀама дац шоана. وهو السميع, хозаш вар ва из, البصير, гуш вар ва из. Массадар хозаш ва из, масса дола хӀама гуш ва из. Цхьаккха хӀама цунна тара дац, цхьан хӀамах таро еш вац. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро йоах: إن الله تعالى, лакха вола Даьла, لا ينام, наб беш вац, ولا ينبغي له أن ينام, наб бе тоам а бац Далла. ولكنه يخفض القسط ويرفعه, ай цун маӀан: ميزان أعمال العباد, наьха Ӏамал озар, из наьха Ӏамал, يرفع إليه عمل الليل قبل عمل النهار وعمل النهار قبل عمل الليل. Бийсан яь цу адамо яь Ӏамал ди хьадалалехь лакхйоаккх цу Далла, дийнахьа яр сайре хьакхалалехь шийга нийсхонца этта ва из, Ӏамал лакхйоал цу Далла гарга яхаш, иштта пайхамаро хьехаду. АллахӀ наб шийх йолаш вац, тхьарра кхетар шийга долаш вац, даиман этта латташ ва ше цхьан хьала тӀа. سبحانه, из Даьла цӀена ва вай. ما أعظم شأنه وما أوسع ملكه. Цу Даьла болх боккха а ба, цун паччахьалкхе шорта а я. ТӀаккха цу Аятул-Курсе тӀагахь йоах вай: له, цу Далла да, ما في السماوات وما في الأرض, сигаленашкахь, лаьттанашкахь мел дола хӀама Даьла да. كل له قانتون خاضعون, цу Далла мутӀахьа да масса дола хӀама, цу Далла хьоасталуш да масса дола хӀама. إليه محتاجون مفتقرون, цу Даьлага хьашт долаш да масса дола хӀама. ТӀаккха цу Аятул-Курсе тӀагахь йоах вай: من ذا الذي, малув, يشفع عنده إلا بإذنه. Малув шафаӀат дергдар Далла гарга цу Даьла пурам доацаш? فلا يملك أحد الشفاعة, цхьанне шафаӀат доал дергдац, цхьанне шафаӀат дергдац яха маӀан да, عند الله, Далла гарга, إلا بإذنه سبحانه, из Даьла цӀена ва-кх вай, цу Даьла пурам долаш мара. ونبينا, вай пайхамар, صلى الله عليه وسلم, ممن, царех ва-кх, أذن الله تعالى لهم بالشفاعة, Дала шийна шафаӀатаца пурам денначарех ва вай пайхамар. فإذا كان يوم القيامة, къематди хьаэттача, ماج الناس بعضهم في بعض, адам иштта халон чу долаш къематден чу хилча, вай пайхамара адам тӀагӀоргда яхаш вай дийцад, из хьадис дукха хьехадаьд, Даьлагара пурам дехаргда. Вай пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: ويلهمني محامد أحمده بها لا تحضرني الآن. ХӀанз сога даьхка доацаш, сона ца ховш дола, Далла хоастам беш дола хӀамаш Дала дагатовсаргда сона, йоах, цу хана аз шафаӀат дийхача. Цу хӀаманца, فأحمده بتلك المحامد, цу хоастам беш дола цу дешашца цхьана Далла хоастам беш Даьлага хьоасталургва со, وأخر له ساجدا, сужуде гӀоргва со Далла, аьннад цо. فيقال: يا محمد, аргда шийга, ارفع رأسك, хьай корта хьалаайбе. Тахан дийха, Ӏа дийхачунна жоп лургда хьона. ШафаӀат хьаде, шафаӀат де пурам да хьона, аьнна, иштта Дала аргда шийга, فأقول, аргда аз: يا ربي, са Даьла, أمتي، أمتي, аз хьогара дехар сай уммат да, сай уммат да, аьнна, аргда аз, аьнна, иштта из хьадис да. Цигача цу аятал курсе тӀагахьа вай хьоахадеш дар, малув шафаӀат дергдар, Даьла пурам доацаш къематдийнахьа яхаш, иштта цу аятал курсе тӀа хьехаду из. Иштта цу аятал курсе тӀагахьа долаш долча доккхагӀа долча маӀанах да-кх цӀаькха: يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم. Хьалхара дар, тӀехьара дар ховш ва из Даьла. وهو سبحانه, из Даьла, المحيط, ший гобаьр ва из, علما, харгахьа, بكل ما كان, мел хиннача хӀаман, وما هو كائن, хургда мел долча хӀаман а. لا يخفى عليه شيء, цхьа хӀама цунна тӀехьа къайлагӀа дац, ولا يغيب عنه شيء, хӀама гаьна дац цунна. يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. БӀаргех ца гуш дар, вайна бӀаргех ца гуш дар ховш ва из, наха чухь, дега чухь дар а ховш ва из Даьла. ويعلم ما في البر والبحر, аренашкахь, фордашкахь мел дола хӀама ховш ва из, وما تسقط من ورقة, гӀа Ӏодожац гаьна тӀара, إلا يعلمها, цу Далла ховш мара. ولا حبة, бурталг ма бац, في ظلمات الأرض, лаьттан боадонашкахь хьатӀабоалаш цу Далла ховш мара. ولا رطب ولا يابس, екъа яр, тӀаьда яр ма яц, إلا في كتاب مبين, белгала долча китаба чухь, Ловхьул-Махьфуз чухь дӀаяздаь долаш мара, яхаш, иштта хьехаду вайна из. ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. Цо фу йоах? Ай, цун маӀан: لا يطلع أحد من خلقه, Даьла халкъанах, على شيء من علمه إلا بإذنه, цу Даьла пурамца мара, цу Даьла Ӏилмах хӀама адамна ха ма хац хьона, халкъана ха ма хац хьона, йоах. Цу Дала пурам даларца, цу Дала хайтар мара. ومع عظمة ملكه سبحانه وسعة كرسيه وسلطانه فإنه يحفظ السماوات والأرض. Иштта ший паччахьалкхе йоккха йоллашехь, сигаленаш, лаьттанаш лорадеш ва из Даьла. وما فيهما, цу сигаленашкахь, лаьттанашкахь мел дола хӀама лорадеш ва из. Дала Къуръан тӀа йоах: ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه. Сигаленаш лораеш ва из Даьла, лаьттан тӀа уж Ӏадлегарах лораеш ва из Даьла. ТӀехьара из аятал курсе чакхвоалаш оал вай: ولا يؤوده حفظهما. Ай, цун маӀан: لا يثقله حفظ السماوات والأرض وما فيهما. Сигаленаш, лаьттанаш лораде хала долаш вац из Даьла. Цун чухь мел дола хӀама лораде хала долаш вац из Даьла. بل ذلك سهل عليه, Далла атта да из. فسبحان الله, Даьла цӀена ва-кх вай, الذي, из Даьла ва из, لا إله غيره, из мара кхы Даьла вац, ولا رب سواه, из мара кхы АллахӀ вац. Иштта аятал курсе тӀа чулоацаш дола маӀанаш да уж. Из аятал курсе тӀа тахан заман вай еша езаш, сенна еша езаш, чудоале, арадоале, цунгахь дукха хӀамаш хьоахадаьд. Из аятал курсе тӀа عند النوم, набара гарга, للأمن والحفظ وللفزع, кхеравалара, саг кхералургвоацаш бийсан кхералуш вале, хьай хӀама лорадара, тешаман аятал курсе тӀа еша аьнна да вайга. ХӀана аьлча, наб من الأمور التي, цу балхах да-кх из, адамах дийнахьа цкъа е дукхаза адамга боагӀаш бола болх наб я. Из наб еш да вай, Дала иштта кхеллад вай наб е езаш. Цудухьа къаьстта бийсан наб еш да вай. Цудухьа бийсан набара гӀулакха гӀулакх малагӀа да, бийсан вайна тем хургболаш, масса долаш воча хӀамах вай лорадергдолаш, Ӏодушача хана вай аятал курсе тӀа дешар, из суннат долаш да вайна. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: من قرأ آية الكرسي, аятал курсе йийша саг, حين نام, наб беча хана, أمنه الله تعالى جاره, ший меттале цунна юхера лоалахой Дала тешаме бергба аьннад. Иштта цунна гонахьа дагӀаш дола, وأهل دويرات حوله, гонахьа долаш бола цӀагӀараш наха кхы меттале тешам бергба цо, иззал беркате я аятал курсе тӀа аьнна хьоахайаьй. ЦӀаькха а пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: من قرأ آية الكرسي, аятал курсе тӀа йийша саг, إذا أخذ مضجعه, ше Ӏовужаш йола моттиг цо хьалаьцача, цо из йийшача, أمنه الله على نفسه, ший дегӀа тӀехьа тешаме ва из, وجاره, лоалахочоа тӀехьа тешаме ва из, وجار جاره, лоалахочун лоалахочоа тӀехьа тешаме ва из, والأبيات حوله, гонахьа дола цӀенош тешаме да цунна, аьннад. Иззал беркате я Аятал-Курсет. Элчано цӀаькха а йоах, صلى الله عليه وسلم: وعليك بقراءة آية الكرسي, Аятал-Курсет дешар да хьона, فإن في كل حرف منها, цу Аятал-Курсе хьарфагахь, хӀара хьарфагахь, ألف بركة, 1000 беркат да хьона, йоах. وألف رحمة, 1000 къахетам ба хьона. ЦӀаькха а хьоахадаьд: من بات في دار وبيت وحده, коа ший цӀагӀа цхьаь бийса йоаккхаш вола саг, فليقرأ آية الكرسي, Аятал-Курсет дешийла цо, аьннад. Цхьаь волаш вола саг ва, Аятал-Курсет дешийла. ХӀана, харц белхагӀа воча хӀамах из лоравеш да из. ЦӀаькха а Элчано йоах: أتاني جبرائيل, Жабраил малейк дера ше волча, عليه السلام. يا محمد, аьлар цо, صلى الله عليه وسلم, إن عفريتا من الجن يكيدك في منامك. Жабраил малейко аьлар сога, жиннах долаш дола Ӏифрит, жин, хьоца мекарло е долаш да хьона из, хьо набаргахь волча хана. Набаргахь волча хана мекарло ю хьона цо. Цудухьа ше тхьовсаш вола саго, ше тхьовсача хана харц белхах из лоравергволаш, ший цӀа лорадергдолаш, дезал лоравергболаш, из Аятал-Курсет дешар вайна суннат да, маьлехь да. Цудухьа вай цӀагӀа долча хана Аятал-Курсет дешар, арадаьлча Аятал-Курсет дешар, из моттиг теркалъе еза, вай дезал Ӏомабе беза, воаш еша еза. Вай хьоаха ма даьдий из, цӀагӀа цхьацца дунен белхашта ший дезалхочунга хӀама хоатташ ха йоаккх вай. Кхыдолаш дола цхьацца ший гӀулакха вахийта чувеча хӀама хоатташ ха йоаккх вай. Къуръан хой хьона 5 минута, ламаз цӀена дой Ӏа, ламаз бисмал цӀена деший Ӏа, Аятал-Курсет деша хой хьона. Цу хӀаманца цхьана дезалга ла а дувгӀаш, из болх бе беза вай. Вай из ца бой, зама сихъеннай, дуккха дунен марзонаш гучаяьннай, тӀаккха наха уж хӀамаш гаьна доаллаш латт, марзо хьалха а йоаллаш. Цудухьа дукхагӀа цу хӀаманца къахьега деза вай. Вай къахьеге, дезалашта вай хьоахадеш беса قل هو الله деша ховргда, قل أعوذ برب الفلق, قل أعوذ برب الناس, уж хьоахадаьдар вай дешан. Иштта еза йолаш Аятал-Курсет де, ламаза тӀехьа из еша Ӏомабе, цу тӀехьа тасбихь яккха Ӏомабе, из ламаза тӀехьа йийша ваьлча, дӀавада ца гӀерташ, из еша езар укх сахьате хутбатагахь хьоахадергда вай, ламаза тӀехьа тасбихь ешалца сабар де, еша из, цӀагӀа еша из. Цу хӀаманца къахьегаргда вай, цу Аятал-Курсетаца масса бола бала юхатохаргба вайна. Ер зама дукха бозбуунчал даьржа зама я, лазараш даьржа зама я, вай чӀоагӀале Даьла хьоахавари Къуръани да, дуӀа да, сагӀа да, цу хӀамашца вайна чӀоагӀале ергья вай. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله بتقوى الله، أطيعوا الله، رحمكم الله. يقول الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. صدق الله العظيم. أما بعد، فيا أيها المصلون، إن أهم ما نتواصى به, лерхӀамегӀа долаш хӀамах вай вӀаший васкет дергахь, تقوى الله عز وجل, Даьлах кхера аьнна вай вӀаший васкет дер да. ЛерхӀамегӀа долаш, ахӀам долаш дола хӀамах вӀаший Даьлах кхера аьнна вай васкет дер да. Иштта тахан вай деш дола цхьаькха васкет да: وتلاوة آية الكرسي, Аятул-Курси аьнна, из еша аьнна, из васкет да вай тахан. Из хьехам ба вай. وتدبر معانيها, цун маӀанашта уйла е. Тхьовра вай белгалдаьха дола маӀанашта уйла е. فإن ذلك, из, يورث القلب, дега ираз эцаш да из, дега хайташ да из, خشية, Даьлах кхеравалар. Хьо Даьлах кхераргвола хӀама хьона хьадоаладеш хӀама да, уйла еш Аятал Курсет Ӏа ешар. ويملؤه إيمانا, хьо иманагахьа хьалвузаргвола хӀама да из, хьа дог иманагахьа хьалдузаргдолаш. ويقينا, дог тешаргахьа из дог хьалдузаш дола хӀама да из. وقد وردت الأحاديث النبوية, пайхамара хьадисаш даьхкад, الشريفة, сий долаш хинна волча пайхамара хьадисаш, التي تحث على قراءتها, уж деша, из Аятал Курсет ешара тӀехьа вай сутара деш пайхамара хьадисаш даьхкад. Мича метте, маца? في ثماني أوقات في اليوم الواحد, дийнахьа бархӀазза из Аятал Курсет еша аьнна, цунна тӀехьа вай сутара деш пайхамара хьадисаш даьхкад. فمن داوم على تلاوتها, из дешара тӀехьа даим хинна саг, عقب الصلوات الخمس, пхе ламаза тӀехьа, хӀаьта ши ламаз даь ваьлча, цу тӀехьа из Аятал Курсет ешаш хинна саг, كان من أهل الجنان والرضوان, ялсмален ахӀлох, Даьла раьза хилара ахӀлох хургва из. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро йоах: من قرأ آية الكرسي, Аятал Курсет ийша саг, في دبر كل صلاة, хӀара ламаз даь ваьлча, مكتوبة, парз ламаза тӀехьа цо из ийшача, لم يمنعه من دخول الجنة, ялсмале чувахарах юхатохаргма вац из, إلا أن يموت, валаро мара. Валарца ялсмале вода из, пхе ламаза тӀехьа Аятал Курсет цо еше аьнна, иштта пайхамара хьадис денад. Цудухьа хьай дезалца Ӏуйра ламаз даь ваьлча, делкъа ламаз даь йисте даьлча, малхбуза ламаз, маьркӀажа ламаз, пхьера ламаз, маьждиге вале, маьждиге хӀаьта ешаш я из, цӀагӀа цунгахьа кӀоадо ца еш, пхезза из ешар хул вай, ламаза тӀехьа из ешаш хилча. وجعل الله تعالى هذه الآية الكريمة, из сий долаш дола аят, из Аятал Курси, شفاء كافيا, кхоачаш долаш дола дарба даьд из. Тахан дарбанга хьашт долаш йола зама енай вайна, ун бала бесса. Из Аятал Курсет кхоачаш долаш хьона дарба да из, хьа дега дарба да из, массадола лазар юхатохара дарба да из. وحصنا حصينا, хьо лоравеш йола чӀоагӀале я из. وحرزا من الشياطين, шайтӀанах хьо кӀалхарвоаккхаш, шайтӀанах хьо лоравеш дола хӀама да из. МалагӀчоа да? لمن قرأها, из ийшачунна, حين يصبح وحين يمسي. Ӏуйранга ваьлча Ӏа из еше, сайранга вахача Ӏа сарахьа еше. وإذا أوى إلى فراشه, хӀаьта Ӏовижа аьнна хьай метта тӀа хьо дӀаоагӀар воалача хана, цу хана Ӏа из еше. فقرأ آية الكرسي, иштта, فإذا أوى إلى فراشه فقرأ آية الكرسي, хьо Ӏовижача хана из Аятал Курсет Ӏа ийшача, فلن يزال معه من الله حافظا. Хьоца Даьла оагӀорахьара хьо лоравеш, хьона уллув малейк хилар дӀадаргда-м дац хьона, йоах цо. ولا يقربه شيطان حتى يصبح, Ӏуйре хьахиллалца шайтӀа юхе доагӀаргда-м дац хьона, йоах. Хьал Ӏовижача хана, хьай метта дӀаоагӀар волча хана, из Аятал Курсет Ӏа ийшача, Даьла оагӀорахьа лоравер доагӀа хьона, шайтӀано хӀама дергдац хьона, шайтӀан зенах кӀалхарвоал хьо. فما أجمل أن نعلمها الأبناء. Тахан вай дезалашта вай из Аятал Курсет Ӏомаяр хоза да-кх. ونحثهم, вай уж сутара бер, على تلاوتها, тхьовра вай аьннача беса из еша, хой хьона яхаш Ӏоешташ, ламаз даь йисте даьлча, Аятал Курсет, тасбихь вай ешача беса, وإلهكم аьнна Ӏоволавенна, из Аятал Курсет ийша, СубхьаналлахӀ, АлхьамдулиллахӀ, АллахӀу акбар аьнна, цу юкъе чуйоагӀаш мегаш я вайна из. Из я из. Цу тӀехьа жамаӀат зикар алар, ший Даьла хьоахавечо вирд доаккхачо вирд даккхар, уж тасбихьаташ, азкараш, масса долча воча хӀамах вай кӀалхардоахаш дола хӀамаш да уж. فيرضون ربهم ويتقنون عملهم ويحسنون في حياتهم. Шоай Даьла раьза во цар, из болх лелабеш наха. Шоай Ӏамал цӀена йо цар, шоаш дунен чу бахача хана шоай бахар хоза до цар. وتكون آية الكرسي, Аятал Курсет хул царна, سببا, бахьан хул, في حفظ البيت, хьай цӀа лорадергахьа, وأهله, хьай дезал лорабергахьа, فيعيشون حياة, бахар хул цар, مستقرة مطمئنة, тем беш долаш, сатийна долаш, بعيدة عن نزغات الشياطين, шайтӀано еш йолча кӀийленах, цо дагадувцаш долча воча хӀамах кӀалхарваьккхе, беркате долаш вахар хул цар. Хьал иззал хоза болх ба Аятал Курсетагахь бар. Дала из еша а, вай дезала дӀаӀомае а, цунца вайна пайда эца Дала иман, товфикъ лолда вайна. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.